AK Parti Bolu İl Yönetim Kurulu seçim sonrası iade-i ziyaretlerine devam ediyor. Siyasilerin ziyaretlerindeki ilk durağı Müstakil İş Adamları Derneği oldu. Çok sayıda yönetim kurulu üyesinin katılımıyla gerçekleştirilen ziyarette konuşan ev sahibi Eyüp Uzun, ziyaretlerinden dolayı AK Parti yöneticilerine teşekkür etti. Çıkmış olduğunuz bu kutlu çalışmalardan dolayı Rabbimden başarılar diliyorum. Yeni yönetimimiz değişmedi ama yeni yönetimde ufak bir değişikliklerle inşallah bu bayrak devam edecek, çalışacak, hayırlı hizmetler yapmayı Rabbim nasip etsin. Seçimlerin ardından iade-i ziyaretlerine devam ettiklerini kaydeden İl Başkanı Nurettin Doğanay da MÜSİAD'ın şehrin geleceği için önemli görevler üstlendiğini de ifade etti. Ekonominin gelişmesi adına, iş adamlarımızın gelecekteki vizyonu adına, ithalatımız ve ihracatımız adına önemli bir misyonu yerine getiriyorsunuz. Basın yoluyla da takip ediyoruz. Sizlerin bu çalışmasından da mutlu olduğumuzu belirtmek istiyorum. Süreç içerisinde özellikle Bolu için neler yapılabilir, neler yapmalıyız, sizlerin hazırlamış olduğunuz, yapacağınız her türlü çalışmanın içerisinde olacağımızı ve destek olacağımızı da aynı zamanda belirtmek istiyorum. AK Parti İl Başkanı Nurettin Doğanay ve beraberindekilerin ikinci durağı ise Türk Kızılayı Bolu Şubesi oldu. Tüm dünyada bir iyilik eli olan, şefkat eli olan, merhamet eli olan Türk Kızılay'ın Bolu Şubesi'nde sizleri görmekten, sizleri ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz. Ziyarette konuşan AK Parti İl Başkanı aynı zamanda Kızılay Bolu Şube Başkan Yardımcısı Nurettin Doğanay şunları söyledi. Kızılay'ın gerek yurt içinde yapmış olduğu çalışmalar, gerekse yurt dışında, dünyanın her tarafında, her köşesinde yapmış olduğu çalışmalar öncelikle bizim göğsümüzü kabartmakta. Bir Türk olarak böyle bir kuruma, böyle bir kuruluşa sahip olmaktan da her aşamada onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Sosyal sorumluluk alanında, Bolu'nun her alanında, her köşesinde ihtiyaç sahiplerinden tutun da bir yangın sonrasında tutun da her aşamada çalışmalar yapılıyor. Bu manada ben sizin şahsınızda ve tüm yönetim kurulu arkadaşlarımızda çalışmalarınızdan dolayı tebrik etmek istiyorum.